Rydyn ni'n deall, y gallai rhoi plant mewn gofal plant am y tro cyntaf, neu ei dychwelyd I ofal plant achosi gofid ar hyn o bryd. Ond peidiwch â phoeni. Rydyn ni wedi rhoi canllawiau I leoliadau gofal plant ar sut gallen nhw weithredu'n ddiogel a bod yn ddiogel o ran Covid. Bydd lleoliadau gofal plant yn lleihau'r risg o ledeinu'r coronafeirws trwy gyfyngu ar y cysylltiadau a fydd gan eich plant. Gwneud yn siŵr ei bod yn golchi eu dwylo'n rheolaidd ac yn drwyadl. A di heintio a glanhau'r lleoliad gofal plant. Byddan nhw hefyd yn sicrhau bod cyflogeion, rieni, gofalwyr ac ymwelwyr eraill yn cadw pellter corfforol yn y gweithle. Ni fydd angen I blant iau nag 11 oed gadw pellter corfforol gan fod perygl isel iawn y byddan nhw'n trosglwyddo'r feirws I blant eraill neu oedolion. Felly, gallwch fod yn hyderus y bydd eich lleoliad gofal plant yn cadw'ch plentyn yn ddiogel tra byddwch yn y gwaith.